Satu baik. Shalom. Selamat marpesta madihita di parningota ni ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang di bagasan sadarion. Doho tema gabe siti dangini Kristus sadok portibion. Tapuji matuhata mari kita ede nomor 57 ayat sada sahat tutolu. Yesus
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga di dok Jehovah madok tuhaku, kudul maho di siamukon, pai mahubain akam musum si dege-degeon nipatmu. Marongoman bangsom rosian marongoman bangsom sia lomo ni ari parporangamu marparbahenan habadiaon songon nabur sian apuan ni ados torang rodo tuho paranganmu akan uposo nunga pola maruari Jehovah jaladang tagamon sol-solan na rohana sai hodo malim rodi saliling-liling na mangihuton horong ni si Malkisedek sai pati bulon na madirim ale debata tu atas ni langit hamuliaumu tu sadok tanoon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natumibuli, naung manaik tua banua gijang jala hudul tu siamu ne debata, sa isuru matod di porbadia tu rohanami, asa ibana tuktong mengajari rohanami, leho tu hami parhalado na burju tu hatam, pargogoi manasida, asa tuktong dirado tinasida ulaon, jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk-bisuk ni sibulisi, asa tung rarat harajaomu di hasianganon, pai masudemu sumpeak di toro nipatmu, say pamonang mahami saluhut na manaluhon dosa dohot hamatean, marhite-hiteho, ay hodo na mangolu dohot na mangkonggomi rap dohot amai dohot to di porbadia. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata dihita di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang sadarion ima sian Markus sada ayat 15. Ninna do nunga dapo tikina nunga songgop harajau ni debata paubah hamuma rohamuna
jala hapor say hamuma barita na uli ido sahatna atong ra mangidogogo mahita sian Tuhan de bata taringo tu patik nai. Ali Tuhan de bata say pargugui mahami maulau mau bartu patik ni. Amin. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasa nadong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Nata masih tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i, alai natar sol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asima roham hami ale di batanami, pertinggan bahasa cara para siroha doho ala ni anak kaholongan di roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh mato di porbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat kami tuhanguluan na surasuda na pinar bagam di akana porosea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegima baga-baga ni debata taringo tu hasesa ni dosata. Songonodo hata ni Jehovah. Una ko mabiar ay au do siluluon ho. Nunga pola hujou guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Sayunako hidalani dalam nahar muliai Odototo pangiapi Tuhan patutong akaki Kubayo Tuhan Bailam jono tulang bumi Tuinganan muratonga Saya patutong akaki Hata ni debata epistel di pesta perningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang sadarion tarsurat di pesalmen ono pulualu mamuka sian ayat walu sahatu sapulusia tajahama marsikat soring. Ale debata uju diulhon ho bangsom uju mangalaka ho di bagasan halongangani. Langit meradokot debata Duluk Sinai alui maradokot debata ni Israel. Udan lomoni rohado di pangusian ho ale debata jala di pargugui hodo parjabaramu na heali. Jadi maringa marisi akan api nangulum di parmudu hodo nada moli ale debata marite hiterenggan di basa. Martikting matuhani jala toropsi tutuma aka boru-boru sibuan barita nauli. Hapu gemma Akaraja ni akka nabuan parangan borus jadi boru siingani jahu marbagihon tabat-taban. Molo mangulon hamu di holak-kolang ni aka parduaan marsinodang dohamu songon habong ni darapati nani lapis dohot perak jalam marsere nagorsing do hole nasida. Uju di pasera pargugu naswatu dusan akaraja disi mamot tarma di atas dolok salmon. Dolok ni debatado dolok basan gok akka pucu do dolok basani. Masa say mangiburu hamu aliak kadolo na tipo dopa dolok Sion na pinili debata bahay nganana sayanganan ni Jehovah do saleleng nilelengna. Maribu-ribu do kureta ni debata di tongana sida do Tuhani hira sinai di bagasan habadiaon. Mamanay ko tukijang taban hodo nakonataban. Maruli sila olehon do tonga ni manusia. Nangakan na mabalik asamaringan si debata Jehovah. Ido sahatna martua do akan atung mangihon hatan di debata jala nau peopsa. Amin.
Tidak kuma hapor siau tai songon na hina tidak ko ni dongata sa hapor siau di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba doa maperguguna sa tulosan natu mapalangi kautan au porsia di Yesus Kristus anak jabata Jahoba na sasare iman tingguan di Maria nagagabia sa tuan di porbadia andora sa hubungan iro tuhata na tamana burni ipanghuman ni selatus na matatarpazal bebana di hawak na silang na tuwa tuwan toro dun kitano na mula mangul yar patuluhon na manay tu surgo lahulul di siyamu di kabata Jehovah na manay pargugo na sa tulusani isi mebana pemelak sugo tutanon manghumi halak na manguludo na mate au porsea titon di korbadia jalarong salahulia nabadia uria topanela Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namandok mula mangulu sogo daging ni halana mate do dia muluan na sudah amin.
sanau saat isi tuingan nasarin gani alam dong mau dohati dok malas ni rohaku isi surgoi dadong mesia isi Damini debata na sumuruk siya salu na roha. Ima mangaramo ti hati lo pikiran mo na. Di bagasa Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Ruas ni hurian ni Tuhata na punguhitan wain di bagas joroon. Songoni bulu tungadong dope na pay pihuton parsaurata. Di pesta ari hananaik ni Tuhata Tuhan Jesus siya bagas do siya nakainganan marsada-sada. Sahak mata bini sudi parhala ni huriat tahaka pide poksada di hamus sudi horas madihita hata ni debata turpuk jamita di parpungata sedarion imana tersurat di ulaun ni apostel bidusada ayat onom rodi ayat 10 sada alai hujaha mamamuka siana sada rodi ayat 10 sada soonom ma hatana hata pamukaan duhut hahihicat ni Tuhan Yesus tuban wagijang. Nung nasidung niyan kubain ali Theophilus berita na parjuluing taringot tu salukut ulaun doho poda na pinukan ni Jesus. Saat rodi ari hahihicat na nung jolo dipatihi ibana marhite-hite to di parbadia aka apostel na pinilit nai. Duk salpu hapor suhon natinon nai di patadahod do dirina mangolu tunasida marhite-hite lantadda ima na pinataridahon na dirina tunasida leleng ni 40 ari doho makatahon taringot tu harajaon ni dewata jadi dinadomu ibana doho nasida dipatihima nasu jadi meret nasida se Jerusalem sojolo di paima baga-baga ni amai nabi negemunai sian ahu ninna ai aek do didiho si Johannes si alai to di perbadia do didihonon tuhamu dak pola piga ari-nari laos disukun akan apumui mai ibana akan ninna ma pajong-jongommu masa dari pajong-jongommu masaunari ali Tuhan harajauni di Israel alainin nama mandok nasida dang rodi hamui uboto taonna manang obasna nabi nuhul niamai guru di huasona sabing alai jalom muna do hagugon ni to di perbadia na songgop tuhamu gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem dohot di saldok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoli tarhicat maibana di panok notina sida. Dungi diholipi obuni maibana sian joloni mata nasida. Dina tinuluton nasida nope ibana nalawi tu gijang. Nunga jongjong di labung nasida dua halak parulus namar linang-linang. Aka nama dok, oh hamu halak Galilea. Aha masai jongjok kamu mamerengi ropak gijang. Anggo Jesusi na terhisat sial labung muna tuban wagijangi. Narodo ibana sugut. Songon na didamuna ibana laho dopak gijangi. Ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hata di bagasa Kristus Jesus. Marlas ni roha dohita di bagasa sedarion. Mames tahun ari hananaik ni Tuhan Yesus. Buasa marlas ni roha kita, alamar hite hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang, takasma ngati nuju ni perdalanata, tu dia alamatna, tu dia arahna. Alanamat cai hacit do jaladangol lo jolma bolodang iboto tu dia si todongonna. Ketika kita tidak tahu arah tujuan kemana kita mau berjalan,
maka kita seperti orang yang bingung berkeliling saja dan tidak tahu melangkah arah tujuan tersebut. Alanido ta coba mazo marede jo hita muse sahali, edeta buku ede nomor 520 lalu, boido para musik nami diringi. Nenge peta dehon. 5:2 ayat sada. Taide uju salai alai labat naksua pala songon matnai tapalabat mauti dia dia mahodong mate ho. Suku-suku ne deon hiano serius ta suku ni di rohata, di parngolota. Bolo saita satu suku ni di todita, maka kita akan memiliki satu orientasi hidup, arah hidup yang akan kita tempuh kemana. Dan ketika kita tahu arah tujuan hidup kita, maka kita akan tahu memulai dari mana dan apa yang akan kita lakukan dan di mana nanti dituntaskan. Yang mula kamanami lo inanami. Adorak sonakok Tuhan Yesus, imana dihol sohon ni akka sisianda. Nuksai di pasaha akka hata-hata perpudi, lau borhat na mau ni nasida, babiar nasida, gelisah, buahado tujuan di namangi uto Yesuson. Karena bahkan sampai dia ketika mau naik, nakin tabereng di turpuk tahun, pajong-jongom mu masa dari yon harajau ni di Israel, sayin na dope. Konsep mereka masih kerajaan sekuler, so na pinatupan ni Raja Daud. Alani ido, di podaibana do nakakasisian na do raksonakok tu bermagijang di Yohanes 10, ucahahol di hita, di ayat sada 1 ayat 7 dok sonon. Udang mabot caro hamuna, porsia mahamudi di bata, jala porsia hamudiahu. Torop do ingana di bagas di daman, out soi, dohonok kumatu hamu, nalau doau mangaradi inganan di hamu. Jadi jalalau piau mangaradi inganan di hamu, sai mulak doahu mangalap hamu, asarap hamu dohot ahu. Hamu akamanami do inanami jadi jelas. Tujuan nihita na porsia, dada, portibion, alai surgo hasonangan, ido anggo tujuata. Alan ido asai dok Tuhan Yesus, saya mengulang-ulang pejamitai, saya tahatahon di Matius 6 ayat 30, saya cumulo ma, lului hamu, harajaon ni di batado tati koran nadungi, tabahonon nama kaote. Hari ini coba kita melakukan refleksi, evaluasi diri. Apakah yang lebih dahulu kita cari dalam kehidupan ini?
Dan apakah kita sudah fokus berlari-lari kepada tujuan tersebut? Si Paulus hidup ibana, itinggal di mana sudi? Hutud dalhon na di pudiku. Dopak padangi hupus-pus lakaku. Dopak upah hamonangan nasian Kristus Yesusi. Sekarang apakah kita sudah fokus dengan tujuan kita? Manang nasotaboto dope dia si todongota, daktaboto tu dia hitalau. Bapak Ibu, kalau kita beragama, kalau kita beribadah, kalau kita memuji Yesus, hanya sekedar untuk diberikan makan dan minum, hanya sekedar untuk disembuhkan penyakit kita, maka kita adalah orang yang paling malang. Ayo si Paulus di sada Korintus 5 ayat 10, anggo hola ditanod do hita makirim di Kristus Yesusi, jol mana dumangol do hita sia saluhutna. Buasa jol mana dumangol, dong umur 70, tadi kono tada sudi. Bolo apa lagugo, margogo situtunin na ni perpasal Mesia pului, sedia umurna 20. Batabay majobui 100. Alay tarhubereng, bolo nga mulai marumur 70, apalagi saat 20, sulangan bangas, sulangan minum namanya. Nah kalau begitu sangat-sangat singkat kehidupan ini. Pertanyaannya, kemana arah tujuan kita? Yesus telah mempertegas itu, bahwa tujuan hidup kita, alamat kita adalah surga. Lau sido de tanakinate, surgui sambulot tadui. Uduknya de tahun nong dope nomor nama dokon, sonang di son, sonang di sanita. Alinga digat do, tarbaena. Seandainya kita semua rindu meninggalkan dunia ini, maka kita tidak akan pernah lagi kecewa, marah, sedih, hanya karena urusan-urusan dunia ini, karena kita tahu dunia ini hanya sementara saja. Holani, paru kilon na bulod do. Dalam pesong padita sa paru kilon doy. Jalaido na maul, paru kilon ni jolma asa mabiar madia. Nisuku majatu hita, buasa mabiar hita madia kamang do tamina. Aharun na tahabiari mate. Bolo ina akan aposo. Bolo mate mana na hiabiari na parjulo. Bolo mate ano nau manguli mamatao. Ino tayo kaya na aposo mabirro. Jala tersomong lo binigay nak pemarhatagay. Bulu mati yang sudung manguli ho dapahin na. Lamiro ko kamu sa ilang manguli do. Alay coba majodok sa halain na martona. Pa, tusod ko nga jonok karwa umurko. Borhat amaw. Buah may nang. Bulu mati yang termanguli mahuda bulin na. Anggoy ko mabiyari manguli. Ay ano maksud niyo narohan ali. Nah, aka ama bulunga dong akan ako nahahibiari. Dangol laya kada dana hotading mayetek mo. Godang mangingot tita di tanoon. Alani ido, bolo ado titik padang situ juata, ikon hatahonot tados ngokata ni pare detay na madokon, tutu, godang dope adong dison. Tutu godang dope adong, mangihotau di tanoon. Sai tos dosaku namai lama dapoton surgoi mangihok doate dang marningot mengikat olo do jot salah tay dehoni marningot inahi tapi mangihon itu mengikat kita. Akaina na poso mabir amat manguli. Manguli pitahoy 20 hal nai so na bereng-berengot tabi. Dang naik kudok naik taiziton. Artinya jangan itu mengikat kita untuk kemudian tidak mau melangkah masuk kerajaan Allah dalam hidup yang kekal. Kalau tujuan kita jelas, amat taipe bolu tu surga do tujuan nadang mangoli bei. Aidang mengharapkan bidadari di pertiwi bagaimana, apalagi mengharapkan bidadari di surga.
Dangi benar kok di bana magulau kerajaan ni debatama. Aha nama tugas tanggung jawab na pagodang goda koda danahi di bagasan ajar nasihat debata dengan sendiri na doi. Bolo tujuanna nakin saya jumolo madiori hamu harajaun ni debata. Bolo inang lohot taruhir di rohana marsada sada. Atong nuaipe parjolo sahali ikoswan di rohata tu surgoi do hape pangalakat. Maka segala sesuatu yang saya lakukan sekarang ini adalah dimotivasi supaya saya ikut. Asa parsidoho tau di ngolu nasora sudai. Anggo pasu-pasu nga di parade di batadi hita. Holan bohado hita maka mulate honi. Sarupa do berbeda-beda do pasu-pasu ilon di bata. Domu tu akka kesanggupat tama jalo pasu-pasui. Audang buido pi hubayak ko cugari ilon di bata tu sonari hepek 1 triliun. Betul lah kainan lu tamu ama. Ulur bagasa sebulan termati au. Edak sanggup memerek kepek 1 triliun. Saya mau semando bilang aku jari-jariku. Holan heado au neng merhepeng 1.200.000. 1.200.000 mana ngopat 1.600.000 sih. Tahu siap lalu sebulan orang modom. Ido hati haipat dita praktik mau di Muara. Jala harga nigel pro saya hingot 1.200.000. Ngalilingaw marangan-angan leng manor Honda Gelfro. Jadong do mangga ni guru huria di Muara 20 kabona. Pas di sio marboras mabonaun Roma toke. Nuk saya hami sermon di pasar do hami di pasar Muarai, adong isi gedung ni AKBP. Saya sermon mangam mahami dilapoi pasti ki minum kopi Roma toke. Amang ngadong manawar mangga bunai. Badang ngadong do penang. Sotung ilok kamu agi tuisi. Ala na padita do hamu huleon argana maca tiboin na saya dia mahroin nang 250.000 sa kabona na ebui ay turmalubop tarotokku ikamas na walang ibet tor sahira na goyang ibagas 250.000 ala na hati hai padita di siguru huria 100.000 do bala jokku leon sebulan ebui 250.000 hali 20 kabona saya dia menuai 2.500.000. Jadi hudul pedi lapo idang be hubar waho nakapakatay non holan na bilangi si 2.500.000 on na mau 2.500.000 hutur saya da gel pro anong do behebek kunason saya holangi mah hubay tong etong mula kau nang doktor luar inay pajupang ang musero toke nasing unang leo namang gitu seda huleo de sakaboda 275.000 na dangbe lam lubop tarotok lam susah sebulan dang boy tenangaw mudom HP nuk sebulan nai itu Roma surat penugas aku pidau sakuriai. Ini kisah nyata. Namang gatiau calo guru huria ma. Roma calo guru riau meninjau. Ido ibana ma. Kebetulan hati hai surat penugas aku tu keberan lama. Toy ma bang. Ala tu Jakarta doho. Saya dia ma hepeng mertulu juta. Ano balajom itor 5 juta leonon naisin na. Ipedang modo mau ibani. Ipitaho, iho pitaho sbi. Alai bayi ngo tau tikilau mamane dan iku olo ninda. Sahak mau tu Jakarta, ternyata dang 5 juta gaji kulion, 500.000 dosa bulan. Begui. Manggana ni muarai ngaban wae ngeroak ngamuse. Merdalas yan ya kamang do tamu inang. Bolo sebagian diba habe pasu-pasui tang diba. Au dodongannya katoke masih tawar-tawaran arga ala yang giku guru huriaido madapot hasilna pinuji majahuba inarwaku mulai sani ma gudang do parsia jara dia ni hasabab pum manadong bolo adong dihita si pangano sinu modok parabiton ta hasabab pum mainain nai anggo si betul-betul lo hurasahon ala ni unang mangiburu hita unak say tagogo di Portibion bolo say tagogo be say tagogo anggo so turpukta do anggo so bagiatta do tuk so adong ala yang gojol malakso di gogo saya di ori pasu-pasu ibana anggo madok na tuwe-tuwe ete amat tadel almarhum adak piga bulala jol masongonon do law mate ibana di ori hepengi modding imana pesawat dapot na to kepeng lang na binoto be ala hola na mangido rasongoni di bata manalek tadok pasu-pasu di Portibi mai ala na utama nakin tu surgoido nanaeng 7 juta atau manang dia pasu-pasu nadong dihitan wae tapar haseang mai mangula na denggan dalat ta mangalakka tu surgo hasonangani
Nah, saleleng deportivo kita kamang do tamuinang tugas tahape di leo debata ima laho makatidakkon ibana do bersaksi di ayat walu diturpuktai di dok songonon nakin alai jalom muna do hagogon di tod di perbadia na songgop tuhamu gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem doho di saldok Judea doho di Samaria saha ro di ujung ni tanoon gabe sitidangiku bohado hita asa gabe sitidangi apa syaratnya Bapak Ibu parjolo sahali ko jalo tahuaso marhiti tod di perbadia nunga tajalo huasoi nunga terdidi hita tu bagasa guare di bata ama anak do tod di perbadia syarat na paduahon ikon percaya ikon yakin tunah hati dakoni persoalanna bohama hita maka tidak ko Yesus Kristus bolo so porsia hita porsia do hita digogoni Yesus airan so porsia do hita airan song do mangalusi porsia alai itia do balga biarta sia ka porsiaota balga biar nah ka bolo balga do biarta la sodong huasa ni padidangiota isarani Roma hita tu sasahalak pos marham sari hono di debata do ngulum ninna jalalau sido nang ni patuas tuhas so tuham ya kapadito aladok sa dua huria na gaor idong gujami dan ipaditay na tabuan garu pidong martong atong langit isarihon din nai hape sa gelisa dui wolo naik pida ahamal langon namin nai paditahamay na olate manisong gabi binoto tersongoni do hape di rohani ruas saotik unya madoi anggo secara berjudo pe nah tetapi jangan-jangan itu harus kita ambil sebagai self correct evaluasi tu dirita marsada-sada. Pohama tutu pos rohamuna tuamu bolo hudok kotuamu pos marohamuna di sareho debatado ngoluta bolo niku. Bolo sayunggodang hoi-hoi ku tuamu taringo tu narikot tu ngoluku sidanu pari saya holangi hoi ko kanu pari. Ana so dohon di dai do hono puna. Bohama benok komando marjanita misalnya ikut dame-dame do hamu niku tu pengantin baru. HP baru dililei natai manaki sejar. Ngosonari nga suhar na jolo do ina dilili kama ngosonari nga tartoro ama dilili natay lao sa jabo nga ina ito tahe magui daw kape nah artinya kamu adalah Injil dan surat Kristus yang terbuka kesaksian yang kita katakan itu harus nyata dalam hidup kita keseharian. Bolo tahot dame tu balian ni huriat taon ikut takas sita mardame sonang disong. Di ulau ni apostol bidu obat tabereng maison imangolu ni huria na parjolui. Tunggok las di rohana sidara mekel. Dangadok suruk-surung ni sahalak dianggap milikna ai dibuat nasida kasih panganon rak mangan nasida isi masih tu paham masih tanyangan nungi martabadaba makana porsia ro tu nasida jala pola mak terdiri baina kaposteli meribu jol masa dari nai bukan karena hebatnya khotbah dari Petrus tetapi karena pola cara hidup orang percaya yang pertama ido penginjilan kesaksian na paling utama alani saya tapapatar may di parunguluta sekari-hari merhite cara nguluta. Hakadia mahal-hal na praktis na parjulo sakali saya iko berpikir positif kita. Sahit nobel ganwaing di suatu simbolis tu sudah rohani jolma selalu berpikir negatif. Saya tercuriga apalagi hita di kota kan jai saya tipe ngadoh rotuau. Bolong rotu sobutin naso ruas tangga sektor ni sukun na ruas tadi apalagi adong jenggot na alanya kabarita di televisi dok dia itu sangat masif tanpa kita sadari gabe asal parjenggot nya enggak perjahat sotung dibuat bom naroha gabe saya doh dia dok ruas tadi amang kita dahamu di apalagi bolong rotu jabu ate ajala memang ala gudang do parjahat jala yakin au atarhira torot do rasa kita saya dipatihi do jol mai jabu manang nada danak pe siapapun jangan buka pintu ya ninta
Mengantisipasi penjahat, yaitu memang harus kita lakukan. Tetapi sadar atau tidak, karena setiap hari kita dengan kecurigaan dan negatif thinking itu terbangun dengan sendirinya. Gabe hira di sudiulau kita oleh negatif. Jadi sutung dirajai si polisi nang roh ado pikirata, sutung adong misalnya mengulah nadenggan dongata saya itro bercuriga kita maksudna. Di tongan hari Sabtu ulur songoni ala sohia muncul romat tong imana 2 hari berturut. Songon naro imana puangin. Iboto hamu na manukuno ni muruhi dongan na dwe. Ayo to mahon lo palagi na iboto ho inna. Daong naksuijo. Molate may jahubang aro imana na. Positif do berpikir. Din naon na naik pamuli boru dwe. Bolo tugi koni pedalan naro ala na pamuli boru ikot dohonon tado. Puji Tuhan anu ngarobe mana anong dalan nami marsaw. Berpikir positif dan juga berbicara positif. Berbicara positif. Akan adinggani mata hataon. Akan alabok-labohi mata pabuah-buah. Akan berita na ulima na say tapasar tuliat portibi. Di Indonesia maranong godang ngadakku boto ala hola di Indonesia do binereng holang akabarita na soti kosdo bolak balik di pabay diso. Secara nasional, alay nang di lingkungan ni hita lokal pe uringgas do jolma mabagi barita na sodenggan dison daripada barita na uli. Alani nak kita pe aladak ko lang beswara na yung do hata-hata makatay ng godang jari-jari saya kanadeng gamma jala say unang mata uji diskusi ni persoalan dison. Aladanak kaya saya persoalan di son, manabaya ka persoalan tuwi. Akan na denggani tahatahon. Do mutusima, gabi takas maberengon ni jolma panidang yota. Ay buasa sa ilas rohanya matang. Buasa sa tok-tok sa bamsonang rohana. Do harwa, do honot tama. Ala jelas do tujuak kulau tu surgo, jala parsatokina doon. Ala nidak pola holsoan iba. Nah sekarang kesaksian itu dimulai dari mana? Dia walui di dok Jerusalem, Judea, Samaria, ujung bumi. Dang na ujuk-ujuk tiba-tiba di dok Tuhan Yesus songoni alai aharon na nang dohonon na sia diriku. Baru na jumonok tuau. Baru na balga di persauran, baru pe tuliat portibion. Unak songon ama di utanami di Tuba. Saya rongkan no pamutar jamitau pertuba sebigelahi. Tartorok do ama di Tuba ubur jutu halak daripada tu anak konna. Dia madalan na bolo di lapo tuak digarar tuak ngidongan na dua-dua meje. Apalagi bolo baru panen misalnya manang baru oke pengga. Aito ema au malai piga sedia sudio ninda. Digarar de butini. Olo tolu to pak meja. Nasabil mabalabal. Alai sogot nei Roma anak konna, Bapak ijo uang pramuka ninna. Holang wak pramuka turso, tiap hari uang pramuka na. Dang di leon wak pramuka ni anak konai. Alana julu andong wak pramuka kami tiki sikola. Jala gabe ahadoi partuktuka doi di rohani anak konai. Anggut wak ijol mai bayari amat todo. HP 200 rupiah do tong wak pramuka ni anak konol sebulan dang boy di leon. Nah, dalam kesaksian kita harus kita mulai itu. Dang boy dohonota haleluya puji Tuhan. Tuhan Yesus berkati di nahita di hata-hatata, hape dang boy mardami kita sama kita. Ikut dengkat do kita, dia kapar saurata. Dimulai may sian namar saripe, akan namar dongat tubuh, dohot namar sahuria, baru pe denggamma, akka baritana, gabe dohot mahalak nasing, taruli las niroha. Atong dihamwa kamanami dohot inanami. Di namar las niroha ita mamestahon ari hananay ni Tuhan Yesus sedarion. Say ima marguguyhok kita pabuana surgoido sabulota. Atong tapus-pus malakata do pakpadangi do paupa hamonangan. Jala saliling disok kita managam hararoni Kristus na padua halihon tahatidak kom matuhatay marhite na toktong denggap pikirata berpikir positif, bicara positif dan berbuat yang baik. Taraduti mapanidang yauni mamuka sian keluargata siap persaurata di huria dohot na humaliakta sahat rotu ujung ni portibion. Debata mama masuk-masuk kita
asa parsidohot tita sudina dapat tupal hanguluan di surgo hasonangani. Amin martangyang mahita. Mauliate madihatam ale Tuhan nami. Gabi marlas ni roha hami di ngulu nami. Ay huboto hami dalan si todongon nami. Alang parjulo ho para di inganan di kami. Jala inganak kasonangan di para di hudi kami Tuhan. Atong asima roham. Tod di parbadia mana manugu-nugu kami. Tod di parbadia ma ali Tuhan mengajari. Tod di parbadia mana mangapul. Jala tod di parbadia ma na marguguy ho kami. Madalani si dalanani. Alay ko buluson nami arya doho borngin. Buluson nami alay Tuhan las ni rohan ng songoni arsak. Asa boy marguguhay mamulus sa luhut na in. Dopak padang si tujuan ni. Gabi suday kami partohap di ngulo na sura suday. At tok say sahat di humadaging doto dinami. Manak sa di hari pe kami sahat tu surgo hasonagani. Jala sa liling deportibyo pe pargugoy masudir ruas mo marpanidang yon. Ala ni Leo mabuhal ni daging dotol di dinasida marsada-sada. Pasu-pasu maganuk ripe asagok dame do las ni roha. Pasu-pasu akan naniulan ni tangan nasida. Dohot aka usaha na meragam. Jala Leon dinasida le Tuhan partikian. Laho makalason akan naniukit ni hodok naing. Asa marsangat guar merhite sa luhut pasu-pasu ni. Atong ale Tuhan nami. Say dongani mahami, rasi rasa roh azal ni hasyang anon, asaya roho pagwahalihon, dohot tami nakok tu surgo hasonangani, di bagasan Kristus Jesus Tuhan syoko pami. Amin. Tapasaha pilihatan na duminggan tu di bata, uhut tapuji bana maredde kita. Marende mapuji Tuhan, jangan dong hasusaan disa, salileng na di surgo sona, sogoi surgoi, say pajupang dohita disi, sogoi say baju pando kita isi. Mata ama paboloni, say puji on salengai, namarmunu on molutai, dengan bahasa nasai ontoi, sogoi surgoi, say baju pandohi tansi, sogoi surgoi, say baju pandohi tansi.
asli debata amai Rimay na jongjong. iparare binahonari sogoti surgoni sa kajupang lohitasi sogoti surgoni sa kajupang lohitasi. Tapasaha mapiliatan at papungoto debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhut sililo na ringgan dot na saulibasa na moliutus. Upasaha tami masin nilom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasia kami pilihanon. Pati bulok karajaomu di tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti toldim. Asalam utadahami godang ni silolom mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana lirehoni todironi pamataku osadot gogoki torisalut arhaku upasahan Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaing tuban magijang nahudul siya ni debata ama. Hasangapon dot hamuliaw madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni roha dohamin waing alanong monako jala dipapakit debataho gami raja di atas ni saluhut. Halongangan dosu di dalam ay di patuturuho dirim tuturu ni saluhut. Alay gabi tumiboho siyan sa sudi jala maruli goar asa lopit saluhut ulunitot law marsobat tuho jala ganu pamangan marhatopotton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho alanong diukapodalan tuban magijang gabi situan imalipo na mangodiho kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringanad dope di hasianganon pay mamarpungu hami tu labungmu say pasaw mabagabagam tu akasuruammu leo tunasida sahala do tagugo siya Banua Gijang asa marmulia guarmu di Portibion saya jari ma aka partohonan di Huriam asa khobar tulomo ni roham aka aturan pamisangon dohot panugunugun na niatrohon nasida di Huriam saya gonggomi jala paretay ma Huriam di Tano Batak dohot dilihat Portibion asalam rarat jalamonang Huriami leo kapistara siya Banua Gijang tu akaidut nami tu akapadita guru dohot akasitua asalam maraturan Huriam di Tanoon say pajongcong harajaw mu di bagasar rohanami asa marhiras ni roha kami manguloy dohot mangyutok ko pahot marohanami tuho asa huati dako kami mangulumanang mate pe kami hodo Tuhan nami say paiyam mahatam duhot dame di Huriam asa huingot kami dada hasianganon inganan nami alay di Banua Gijang di labung mido say ramoti ma namanggonggomi hami dohot raja dohot suruan na pinabakit na leo tunasida hapistara siya Banua Gijang dohot udut ni roha asa dohot nasida manguloy paretam pasu-pasu masaluhut perpunguan ni halak Kristen say homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nakpe di bagas nabi say lamlokangi siya kami dosa dos di napasorato kami di hasianganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalapami tulabung ni amay amen ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajawmu
Saya saut malomoni roham di benua tongaon, songon na di benua gijang. Leo matu hami sadarion hanguluan siang hari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami to giot tu panguncunan. Palua mahami sian pangako. Ayo. Ruas ni Tuhan tanah hinokop ni Tuhan Yesus mula mahamu di bagasad dame jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan ta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho isodakon Tuhan de batama bugina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bugina tuho jala di pasaor kom madamena tu toddi amen ruas ni Tuhata lahina holongan di bagasa Yesus sudi kami perhalado ni HKPD Poksada secara khusus nama kubasi parpungata di par minggota di Ariano pasahato tuhamuna sudina selamat mangula kaulau nalinggan lau merpanidangion di Portibion Tuhan debatama lama dongani do mamasu-masu horas madihita